ialah tugas masing-masing, bidang pendidikan, bidang pembangunan, ya Allah, bidang kesehatan, ya, bidang keamanan, itu seberataan, bidang keuangan, seberataan itu ada tugas. Nah, tugasnya menyamanakan, ya, menyamanakan, ya, setiap para pejabat bertugas menyamanakan, melancarkan dan mengamanahkan. Jadi bila ada orang berurusan dilayani, nah itu tuh masuk surga bighairi hisab. Tapi bilanya kada melayani, kada tatahumuha, itu ngarannya masuk neraka bighairi hisab. Nah, jadi tinggal kita aja lagi milih mana jadi pejabat nih, mulai dari paling atas sampai paling bawah, tugasnya menyamani, ya, menyamani, memudahkan, lawan melancarkan. Seorang khalifah pengikut Sayyiduna wa Habibuna Muhammad Abdul Aziz, beliau kala diangkat menjadi pejabat khalifah, kumpul istri beliau. Ikam dan aku ini urusan pribadi. Aku sekarang menjadi khalifah, aku harus mengutamakan kepentingan orang. Istri-istri beliau, anak-anak beliau ngomong, sampai kapan? Sampai semua orang selesai dihisab. Aku selamat, mereka selamat. Baru kita imbah itu hanyar berarami. Menangislah istri dan anak, sampai orang sebelah rumah mengira bahwa di rumah beliau ada kematian. Saking apa? Saking mikirkan orang, bukan hanya dunianya tapi juga akhiratnya. Biasakan dalam organisasi itu bertulis mengutamakan kepentingan bersama daripada kepentingan pribadi. Mengutamakan. Hanya mun ada waktu oke, tapi mun kada ada waktu minta rela, minta maaf. Nah itu. Jadi kayak apa ya kalau jakanya buhan pembangunan itu jalanan dan segalanya yang kayak apa seberataan menikmati. Nah, modalnya seorang pejabat adalah mengutamakan kepentingan orang lain daripada kepentingan pribadi. Kemudian di dalam kitab tertulis, apabila kamu hidup di satu zaman yang para pejabatnya zalim, banyak yang salah, maka yakinilah dengan seyakin-yakinnya bahwa itu dosamu kepada Allah. Dosamu kepada Allah. Karena semua makhluk yang ada di muka bumi ini, siapapun dia, adalah af'al Allah Ta'ala. Semua adalah kelakuan Allah kepada kita. Kucing mengikut, padahal kada tahu apa, duduk berunjur, tuh ikutnya, banyak palihatnya wakaring dah, apa kada ngerti juga, ikutnya, astagfirullah, berarti aku ada salah, sampai Tuhan kayak ini lawan aku, ini pandangan. Jadi masyarakatnya
rakyatnya berakhlak. Apa akhlak rakyat dan masyarakat? Memandang salah di diri, memandang kesalahan diri. Kada boleh nyambati orang, kada boleh merendahkan orang. Mereka semua selain kita dikirim oleh Allah atas hukuman. Jadi jangankan pejabat, bini kita kah, anak kita kah, keluarga kita kah, kawan kita kah, pokoknya semua tanpa terkecuali. Bukan hanya pejabat. Apa? Bila mereka jahat kepada kita, ini hukuman atas dosa yang kita lakukan. Dan hukuman ini dunama yastahiqunahu, masih kada seberapa dibanding dosa. Kayak itu etika, kayak itu akhlak. Jadi laki begawi kada mau dapat jernang bini, ya Allah ini dosa ulun, lawan pian sampai pian hukum ulun. Laki ulun becari, lalu inya kada dapat karena ulun nang berdosa, jadi pian menghukum ulun. Itu bini. Nah nang laki pulang, ya Allah sama. Ini karena unda banyak salah lawan Tuhan, jadi Tuhan kada memberi unda duit. Nah sama-sama nang masing-masing memandang dosa dan salah masing-masing. Kayak itu tuh akhlaknya. Jadi bilanya terjadi musibah, ujar orang soleh, ini gara-gara unda ada di kampung. Kayak itu akhlaknya orang soleh. Kada pernah memandang aib orang, kada pernah memandang salah orang, kada pernah. Ini gara-gara unda ada di kampung sini, jadi terjadi musibah. Nah kayak itu. Kada nang minta tah bini laki becari kada sing dapatan pian juan yang dasar karapanya bayang hantu ini ya. Nah terjadi peperangan, terjadi perkelahian, padahal sababnya tuh sababnya disorang, bukan diurang, sababnya disorang. Nah jadi coba kita pulang lawan orang, apapun kelakuan orang, mau bini kita, mau anak kita, mau kawan kita, mau siapapun yang mereka itu melakukan sesuatu yang kada bujur lawan kita atau bahasa kasarnya menyakiti kita, yakinkanlah seyakin-yakinnya inilah dosa kita kepada Allah, hingga Allah menggauli kita kayak ini. Allah menghukum kita, Allah menyiksa kita. Nah ini akhlak orang-orang saleh. Nah jadi apabila di kampung, apabila di satu kabupaten, di satu provinsi, di satu negara penuh bala dan musibah, jawabannya hanya satu, bahwa jangan saling salah menyalahkan. Mari sama-sama mengaku salah. Karena tauhid telah bicara semua kelakuan Allah kepada kita. Kalau didustai. Nah terus masing-masing berkumpul baca istighfar atas dosa masing-masing. Hadis man lazimal istighfar. Barang siapa kuat mempertahankan amalan istighfar, nyegodaannya menyeraput. Karena nyalahkan orang, ampeh istighfar, orang nyinya nang salah, gara-gara orang nyinya, gara-gara si ano nyinya, gara-gara si ano, jadi inya ini kan merasa berdosa. Nah ini lazima kuat, tugul, tahan, mengamalkan istighfar setiap waktu dan saat. Caranya lazima kayak apa? Supaya inya ini kada sing ampihan, terus menyalahkan diri. Pandanglah orang lain ini kelakuan Allah kepada kita. Jadi kada nyalahkan orang lagi, nyalahkan diri sendiri. Setelah menyalahkan diri sendiri, kawa ma'amalakan lazima, artinya luzum, artinya lazim, artinya kada memisahi, kada wayah-wayah aja atau memandang diri salah setiap waktu dan saat.
Bila itu kuat tugul diamalkannya, man lazimal istighfara ja'alallahu min kulli dhiqin makhraja. Kayak apa aja jalan tuh sempitnya akan ada jalan keluarnya. Kenapa? Tuhan ampe sangit. Nang jadi kain ini Tuhan sangit. Bila Tuhan ampe sangit, selesai. Kusutnya benang pasti terhurai. Wa min kulli hammin wa ghammin faraja. Kayak apa aja masalah duka cita, beban hidup, akan ada kelapangan dan kebahagiaan. Kenapa? Tuhan ampi sangit. Kada kegampangan Tuhan sangit. Mintu aja sangit kada nyaman di rumah. Ada tenang, rangot banyu di balik sidin. Maka seorang tak mandi wajib. Ada tenang-tenangnya hidup, sangit, ada namanya nyangit. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan akan memudahkan ekonomi, urusan rezeki lancar. Apa amalan? Ya masing-masing. Mun saling menyalahkan gampang. Ulun nak nyalahkan pian bisa, pian nyalahkan ulun bisa. Ayo kita bersesambatan, tapi hasilnya apa? Kelahi iya, bisa bertimpasan, bisa perang. Kada menyelesaikan masalah, mun bersesambatan ulun bisa nyambeti pian-pian gitu. Kada ngalih juga nyambeti ulun. Kita nih masing-masing ada kekurangan. Itu kada kawa dimungkiri. Jelas. Nah, jadi mari kita sama-sama di rumah tangga aja masing-masing. Ya Allah, ulun banyak salah, ampuni ulun sampai dosa ulun ini talalar laki ulun, talalar anak ulun. Nang laki ke tujuan, nang anak ke tujuan. Insya Allah min kulli dhiqin makhraja. Ada jalan. Jelaskah? Nah, cuma jadi petugas jangan jolim. Seandainya terjadi kezaliman, masing-masing rakyat memandang kepada kesalahan diri, bukan hanya di pejabat, di bini, di anak, di keluarga dan lain sebagainya. Satu. Wal arabu bil asabiyah. Yang membuat timbulnya perpecahan hingga terjadi kesalahan dosa adalah ketika orang Arab itu berfam itu beral, al ini artinya bangsa al Quraisy, bangsa al apa misalnya orang Arab bahari itu ada kabilah. Nah, apabila sudah bicara kabilah yang dinomorsatukan bukan kepentingan bersama, ini pun penyebab masuk neraka. Seperti pejabat tadi, ketika inya mementingkan kepentingan pribadi, yadkhulunan nara. Ketika kelompok ini membicarakan kabilahnya aja, kelompok inya aja, nah itu pun bisa membuat permasalahan. Dari karena itu, mari kita coba orang Kalimantan berakhlak dan sedikit dewasa. Silahkan punya partai, tapi jangan memecah belah umat. Silahkan berbeda organisasi, tapi jangan memecah umat. Organisasi demi apa? Demi masing-masing punya sebuah tugas dan visi misi. Tetapi masing-masing tidak menyenggol satu sama lain. Seperti pemain bola itu memang ada 11 kada mungkin serohanan. Ya memang. Tapi masing-masing punya tugas. Gawang dengan gawangnya, bek kanan dengan bek kanannya, bek kiri dengan bek kirinya, penyerang dengan penyerangnya, tapi jadi kesatuan. Partai ini keahliannya ini, partai ini keahliannya ini, partai ini keahliannya ini, ya organisasi ini jurusannya ini, organisasi ini jurusan masing-masing, dan saling menghargai karena kita kada kawa untuk mendustakan, memungkiri. Kalau di rumah itu makan ketujuh sambal acang,
Tapi nang ahli memirik acan tuh hanya seikong tangan itu aja, nang pokoknya bila inya memirik nyaman serahkan, jangan behirian. Memang tangannya nang molah nyaman sababnya. Kita memirik menunya sama, perawitnya sama, acannya sama, rasanya muar. Kita nih, tapi bila inya nang murut sama memirik lain, serahkan. Nyawa pirik. Ini bang, minyang iwak. Ini bang, pemasak. Masing-masing. Nah, makannya bimbing. Masing-masing. Karena kau dimungkiri, di sini Allah bertajalli, di ulun Allah bertajalli, di sini Allah bertajalli, masing-masing Allah bertajalli dengan menampaikan Allah, kelebihan Allah di masing-masing kita. Bukan kelebihan kita, ini kelebihan Allah yang kada kawa dimungkiri. Bukan ini bisi kelebihan, bukan ini bisi kelebihan, bukan ini bisi. Masing-masing tajalli Allah yang kada kawa dimungkiri. Kada kawa. Nah jadi kita aimun Allah juga nang tampil, sudah bismillah. Di sini Allah yang tampil bismillah, tapi Allah bertajalli sesuai dengan kehendak Allah. Di lading Allah bertajalli menatak. Di api Allah bertajalli menyucul. Nah, di nasi Allah bertajalli menganyangi. Di banyu Allah bertajalli menghilangkan haus. Kada kawa makan terus minum kada, tunggu kesadakannya. Harus ada banyunya yang dihadirkan. Kada kawa. Nah, ya masing-masing. Kada kawa dihihiriakan. Oh ya semua Allah Ta'ala. Maksudnya semua kisah Allah. Bebuhan nikam paham aja sudah, bebuhan nang anu ahli makrifat juga tah. Iya, kada kawa. Jadi kita nih, oh ini nih pas nih orangnya nih, karena inya ini nang Allah bertajalli dan hajat kita kabul. Julung apa susahnya? Ya, kada kau diri kan, kada kawa. Itu Allah semua punya kehendak, Allah semua punya aturan. Kada kawa tadi bang. Ada orang misalnya napasnya panjang, suaranya bagus, ya kah lagunya bagus, bilanya mengaji, Allah bertajalli di situ dengan napasnya panjang, wadduha sampai alam nasrah sekali hinak ya. Allah bertajalli di situ, Allah menampaikan aku hebat kata Allah, aku harap, aku hebat. Allah bertajalli, julung kayaknya apa susahnya? Apa susahnya Pak? Kita kada terimalah Allah ya hendak bertajalli di situ. Nah, penembak nang gitu tuh kayak Pak, masing-masing bisa menembak, tapi nang lihai itu kan ada. Mulai dasar aja dulu menembak jangan behinak, kalau lawasannya mati. Karena bilangnya behinak pasti bergerak. Nah, behinaknya sedikit bergerak, maka burungnya berjoget juga nah. Iya kan? Nah, saking lihainya tuh bisa lihai itu lain pulang titalnya. Nah, mun inya dasar ya Allah, kayak aku nih lah misalnya bisa senjata, ku tembak akan ke belakang pasti kena asal orangnya banyak. Mun orangnya kada ya Pak. Nah, harus julung lawan inya menembak. Kenapa? Allah di situ bertajalli. Karena kau diri kan, bapak miri. Paham nggak? Jelas kah? Nah, melihat kawan-kawan ini cocoknya ini aja. Nah, itu surong apa nanti hiri. Ini surong. Karena apa? Semua alam semesta termasuk diri kita kededekesa. Semua yang nampak dan penampakan yang ada di alam semesta ini hanya kisah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada satupun yang lain. Wahdaniyah. Semua. Cuma Allah bertajalli dengan kehendak inya, bukan kehendak kita. Hah? Ada tukang tambahi apa? Kepidaraan. Nah di situ Tuhan bertajalli. Nang lain memidarai ada tuh bebangat. Nah Allah bertajalli, Allah yang menyembuhkan bukan sidin. Bukan. Nah Allah bertajalli di tukang cabut angin. Karena kalau dihiri juga, bila orang masuk angin, julung lawan inya jangan kita nang pun cobaan bang londas ini jangan.
udah mencabut angin pas mati lalu. Kenapa? Kebanyakan anginnya nang dicabut habis. Kada kawa tuh Allah yang bertajalli di situ. Tukang pidara, tukang cabut angin, ada tukang urut pulang. Nah Allah bertajalli, Allah na menghilangkan kesilahu, bertampai benampak kisah Allah nang kawa menghilangkan kesilahu di seseorang, di mana Allah yang milih, kada kawa dia apa-apai. Dari karena itu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad itu Mustafa, Mukhtar, memang pilihan Allah yang memilih. Si din ini adalah al-insanul kamil, manusia yang sempurna menggambarkan tentang Allah di dalam diri sini. Karena kawan diri, bahkan Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh sampai Nabi Isa kada kawan mihiri, dan mereka kada hiri. Kenapa? Ya karena Allah. Paham gak? Oleh karena itu di bahari likulli syai'in maziyah. Tiap-tiap seseorang itu ada kelebihan, tiap sesuatu itu ada kelebihan. Singa dengan pangkat si Raja Rimba, sombong dan angkuhnya, telah menyatakan bahwa dirinya paling hebat, dirinya paling harap. Pas sekalinya terjebak kena tuh rengge. Nah, jalan pikat. Nah, kalau kau bergerak, siapa yang menolong? Hanya tikus kecil yang datang. Gigitnya tali-tali yang menjerat rajanya. Gigitnya. Ucapan sang tikus kepada singa, wahai tuan raja, likulli syai'in maziyah. Tiap sesuatu ada tajallinya. Kada kawa pian melupakan tajalli, kada kawa pian meniadakan tajalli. Itu bahasa ma'rifatnya. Satu sama lain masing-masing ada kelebihan. Hargai kelebihan itu, jangan kau bicarakan kekurangannya. Kalau kamu ingin dekat dengan Allah, ma'rifat kepada Allah, hargai kelebihan itu, jangan kau bicarakan kekurangannya. Karena setiap orang ada kelebihan yang tersendiri. Siapa kelebihan itu? Tajalli Allah. Ada. Pian bergerak, jaka kada Tuhan. Pian berdiam, jaka kada Tuhan. Tuhan mengesahkan diri sidin, undang garakakan sidin. Unda mendiamakan, unda menjalanakan. Tuh kesah sidin nang nampak. Nah, jadi mari kita aja berorganisasi masing-masing visi dan misi, tetapi sama-sama satu tujuan, membangun sebuah sesuatu yang akan dibangun sama-sama. Satu lagi kembali, jangan bisi kepentingan pribadi. Semua demi orang. Masya Allah. Rasulullah sederhana, bila nyawa bermasak, menggangan banyaki banyunya. Itu akhlak. Jangan seorang aja nang makan, orang kada. Mudah-mudahan kembali lagi akhlak itu muncul di bumi Indonesia, terutama Kalimantan Selatan. Jujur bukan berarti mengada-ngada. Ada sebuah akhlak yang masih lagi ada dan terus ada. Isa makanan, bertiga kawan makanan. Bubuhannya gelapakan buka apa nih jati. Eti muka tetap pikir sudah makan sudah, berokok sudah, minum sudah, turun naik bedadas, siap atribut lengkap. Ada kegampangan kan. Sepatu safety juga, kaos batis, kujingok juga pang sepatunya tuh kalau ada tikus. Turun makai helm tepali locola medai ku di mau kendaraan tuh. Kenapa jago ada kain di dahi itu nih nya helm kura-kura ninja tuh
mukanya handap, buritnya panjang. Minto, aku melihat panjang, kukira muka. Wah, pasang trek. Ketahuai bak kendaraan, anakku motor lambat pulang. Dibawa juga Pak. Sampai cari kubah dulu. Oh ada. Pajah pang lampu sudah. Petawas sulai. Jakuna, wahai guru Sabran, mudahan pian nang urus. Nah, artinya nih kebakaran kasihan orang. Dai. Ada berdoa juga pendek reja. Silun yakin sidin dengar reja. Lawan pasti sidin bangun, ada kebakaran bang. Ada mungkin jate, ada mungkin goreng. Tiga kubah nih pendek. Udah keluar lon. Lihat pang kokos sudah mulai anu coba diam. Duduk kayak di mobil, sakit nyaman juga lagi kapalan ini. Coba pacu, tak paling aja lagi. Jadi indah kalah lawan kawan nih, guru aja. Kenapa jadi terpaling memakai helm supaya apinya berpaling ya kok. Indah kalah, padahal salah. Jadi kulihatlah di Bari Banyu kakak di mana ngarannya tuh Bambur nih. Nah ini jakul lawan ding sana lawan bini nah habut orang nih habut jakul nalai ngatakan nalah ini ngatakan aja ngatakan aku jakul saruan orang abut aku saruan makanan kada cukup. Aku jako menyesah api, orang kada tiitihi api lagi, tiitihi aku. Nah ini tanda ketidakwalianku jako. Mula orang dahulu aja, ada orang wali itu kan bilanya datang makanan cukup. Ada nih bila seorang datang, nah ingetakanlah jako. Lawan ding sana, lawan bini-bini. Kamu ingetakan, itu ciri ketidakwalianku. Karena ngaran wali itu aturannya cukup. Ini jako seorang datang jako orang abut kesian tumbur. Bedinya pinandu pang sudah kena pang bejabis ini. Pinandu pang sudah lah. Apalagi ke besiwara. Pada binip jako binip. Kada apa aku sekedar jako ya Allah ampuni kami, ampuni kami, ampuni kami, jangan sangiti kami itu aja. Aku menyemprot kada bisa juga. Menghidupi mesin-mesin sudah hidup juga, selangku ampar sudah juga. Jadi aku menyemprot jalan lain. Semprotan kenapa? Ampuni kami ya Allah, ampuni kami. Itu aja kok. Mudahan aja kok. Anu Tuhan ampi sangit. Bila Tuhan ampi sangit rana ya. Jadi ini menyemprot, aku nyemprot juga. Gitu tuh. Kada apa-apa sama-sama. Karena aku salut lawan mereka itu salut jujur salut. Dasar ya Allah. Tuntung boleh. Allah jati baju makam riket 5 hari bini merandam gak ada hilang anu peceran gara-gara behelem tadi selamat peceran tahampur apa selamat kepala kok mun baju riket kada apa-apa kepala selamat. Nah mbak sampai ke rumah mandi lagi insyaallah kada apa-apa mengganang ya Allah jati mudahan nih boleh ya Allah mudahan aku bertaan nih jangan masuk neraka neng ini aja nang rumah aja terbakar sedih apalagi awak yang terbakar rumah aja terbakar siapa nggak ada sedih ada kegampangan cawat juga bangkot rumahnya nang habis di mana goreng di mata juga guru aja ujur juga pulang Allah. Nah artinya mudah-mudahan ini Kalimantan orang Banjar jiwa kita itu kada kawa melihat orang kada makan, kita kada kawa melihat orang kada guring lalu anak menolong ija. Jangan sampai akhlak yang muncul lo gua lo senang lo gua senang gua unda nyonya. Kenapa? Pokoknya bilang udah nyaman dah perlu mikirkan nyawa mati kalau di situ garing kan. Mudahan jangan itu yang ada. Karena bila itu yang timbul jadi laki kada mencintai lawan bini.
Ya apa mencintai lawan bini ini aja mikirkan dirinya sendiri. Yang penting dirinya nutuy lawan bini. Oh tutui sudah berelaan lah ya. Inya kepentingan inya, kepentingan utuh longor aja. Karena dia mikirkan memang akhlaknya sudah mikirkan diri Wadahaqinu, dahakin itu raisul qaryah. Para pemimpin satu kampung itu bitakabbur, koyok sombong. Wattujaru bil khiyanah, para pedagangnya sudah mementingkan diri sendiri dengan melakukan pengkhianatan dan pemalsuan. Asal seorang sugih kada peduli orang lagi. Bahari aja kula bila berhutang tenang berhutang ada kawa guring jurga. Nang berhutang ada kawa guring. Kada kekaruan guring pun kada terbayar duit dulu hanya kawa guring. Ada ini kada nang zaman sekarang nama hutangi nang kada kawa guring. Anta paling kalau sudah nang berhutang bang guring banainya. Maka pulang bila menghutang ini datang menagih dilawaninya bakal lahir nyo bila menagih lagi ditimpas ya iya. Pokoknya bila berhutang wajar ditagih orang. Nah mun kawa pulang berhutang itu jako mun hendak jua berhutang 1 juta bayar 500. Salah ikam jua tahu aja sudah bila berhutang 1 juta bayar 1.500.000. Salahnya di ikam. Lalu ikam berhutang lalu tagih orang bila ikam kada kau bayar dihamuk orang ya salah, memang salah. Jadi wajar aja orang hamuk. Kenapa? Karena dia mengertinya guru aja. Kenapa kada mengerti nyawa jua salah. Coba nyalahkan diri sendiri, jangan hanya fokus menyalahkan orang. Terus guru kayak apa gerang hidup ini nah supaya ulun jangan berhutang. Ya jangan berhutang lah. Jangan berhutang tuh bang. Kada supaya ulun jangan berhutang. Jangan berhutang. Kada paham ulun guru aja. Ya kan dirikan tadi hidup ulun ini supaya jangan berhutang kayak apa guru? Ya jangan berhutang. Nah. Kada maksud ulun kayak ulun bisa bertahan tuh nah supaya jangan berhutang. Ikam belajar supaya di hati ikam itu rasa cukup. Nang jadi mau berhutang itu virus masuknya satu aja virusnya rasa kurang timbainya dunia lawan sihirnya tok jadinya tak rasa kurang lo menyasah nya rasa kurang sasah taruh selama rasa kurang ini ada ini menyasah ada ampe sampai kena tanah disumpali ke muntung baru sadar. Kenapa? Rasa kurang. Kalau satu Joko, jangan jua Joko bilanya hendak tuh harus ada. Boleh hendak, tapi jangan harus ada. Menduitnya 1 juta, hati hendak nukar helikopter. Kada harus ada. Boleh aja hendak tapi menduitnya 1 juta nukar helikopteran. Nah jadi ngeng. Nah orang gila hanyar. Jadi hati ini senang terus. Ini harus ada. Laki membeca minta tukarakan make up 1 juta. Gincunya 1 juta 2 dah. Leskaningnya 1 juta 3 dah. Loksadonya 1 juta 4 dah. Betul apa lagi? Anggap 5 juta. Ya Allah jenang laki. Beca terjual nih. Iya kada cukup. Apalagi hasil beca. Harus ada bang. Ini nang sakit. Mun mahandaki ayu ya. Tapi lihati kemam. Nah jadi kada utang-utang santai aja hidup tuh. Biar aja orang nukar HP larang seorang HP nak asal kau bepander aja tah. Larang-larang nih hidup aja kada bisa. SMS kada wani.
takuni kenapa tulisanku kada bagus jangan sugih tapi bungol. Ente janya kada tujuan yang penting seorang tenang damai. Bepangantenan tuh sama bebanyakan disambati orang jua bedidikitan disambati orang jua baik nang seorang mampu aja. Bebanyakan misalnya mau undang orang seduniaan makanannya pulang mewah-mewah apa jurang bekoyo. Nah ada jua nang menyambati bedidikitan jurang ada jua nang menyambati mun magun-magun disambati jua. Nah baik nang seorang aja jangan peneng jangan berhutang bisi duit misalnya 20 juta. Nah apakah makanan yang cukup segan undangan ya Allah. Nah soto tuh isi di mangkok kobokan. Nah kalau sedikit mun di piring kan banyak buat di mangkok kobokan orang kada mahual juga ngedahno nang datang ini makan sedikit juga ada gancang juga apanya sudah makan di lain juga. Tapi repot juenya sudah makan apalagi pulang mun handak dikit makanannya tuh anu sambalnya pada nah bila ada nang wani membuat ya kada gancang lagi makan ya karena penting nak tes sudah. Nah malam pertama seorang guring nyaman tuntung sudah pengantenan sudah asa tak cabut ke susuban. Nah ya lah ini mun berhutang coba kasusuban bertambah ayo bayar maka sudah langsung Mbak Isa buka amplop 200 utang cagarnya nih karena bilanya banyak amplop cagarnya bayar hutang sekali dibuka amplop 200 sekali diitihi di undangan mohon 200 salah seorang juga orang mohon doa restu inya tertulis mohon 200 rupanya nang diundang nih membaca semenyaan galak. Nah cocok jebuhannya lon anu nih tersalur engken nah 200 nang loco lagi di penghujung kalimat turut menunggang orang turut mengundang nih tulisannya turut menunggang maka pemulaan guru Juhdi kamu mbak nang sakitnya di hujung pahabisan seluruh keluarga ujar nang bebiniannya baik kada jadi kawin kayaknya. Seluruh keluarga menunggang ya dah kayak santai aja kita hidup nih dan nang sadada jadi kemunnya sudah bayar hutang ada kawa anak makam nang dikawinakan inya unggat inya kenyamanan malam pertama seorang makam. Nah laki bini beriristaan nah parang dibayarakan jadinya nang bini ada deh utas kok dalang kok habis deh segan bapak kantinan nampak pulang jadi jangan laki aku ada juga lah ya pak ya kayak tuan ya pian juga nang bungol ya sudah damo perang nang anak makam nah kalau tahu kisahnya udah santai aja ya nah itu tuh sebagian berhutang tuh rasa cukup jangan rasa kurang. Wa ahlur rastaq ai as-sawat bil jahalah orang kampung itu biasanya masuk neraka gara-gara kada belajar agama. Nah, al jahalah fi umuriddin ada paham di agama sih jadi Allah hilang akbar nya kada belajar kasihan ada lagi nang ada sing bunyan Allah malaikat ieu tekipik kep rakit nih atip temu bender dengar jualnya mah situ bang dengar kan kada jatip jadi panda betakun lawan nyawa kada dengar juga untung ini bergerak aja bang tapi ada bacaan nah jahil kesian lah jahil isu Adam alaihi salam
yaitu kejadiannya jadi hasad itu dosa yang pertama. Iblis hasad lawan Nabi Adam alaihi salam ala rutbatihi, karena mahiri Adam nang jadi halifah kada ingat pa aba ayasjuda, lalu kada hakun jadi rakyat, jadi bawahan yang disuruh sujud, nyanak jadi ketua, nya kada hakun jadi bawahan. Jadi Tuhan matur Adam nang harus, malaikat tahu kelebihan Nabi Adam, Tuhan betajalli di Nabi Adam. Siapa Adam sebenarnya tahu, malaikat dites oleh Allah nama-nama benda, nama-nama sesuatu. Malaikat kada kau menyaingi Nabi Adam, kau menyambati sampai kantut gonol, kantut halus, sampai tepecirit. Nah, ada bahasa Arabnya bertahan tuh. Pemulaan ngaran-ngaran benda itu di zaman Nabi Adam alaihi salam. Ini pako ngarannya, ini tukul ngarannya. Malaikat kada tahu nang itu, Adam tahu. Nah, jar malaikat, oh kalau kayak itu Tuhannya wajar ini jadi khalifah, karena pian betajalli di sini wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Nama-nama paku, tukul, gergaji habis bertahan tuh kullaha. Sampai Nabi Adam dilajari al-ismu yadullu 'alal musamma. Nama pasti ada orang yang ampunnya nama. Semua diajarkan ke Nabi Adam sampai paham, sampai mengerti karena Tuhan betajalli. Nah, malaikat kada tahu, wajar dia malaikat kami bundur, iblis koyo. Nah, ini merasa harapan, merasa hebat. Lalu pahamalahu al-hasadu, maka mendoronglah hu akan iblis al-hasadu oleh hasad yang ada di dalam hatinya alal maksiyati, atas kada mau sujud, ya kah? Jadi hasad melahirkan kada sujud. Itu awal. Jadi hasad itu pahirian. Siapa pemulaan yang melakukan? Iblis. Lawan siapa? Nabi Adam. Terlahir dari pahirian, kada mau jadi anak buah. Kada mau sujud ke Nabi Adam, kada mau menghormat ke Nabi Adam. Nah, seandainya iblis terbuka hijab siapa Adam, iblis mau sujud. Malaikat tahu siapa Adam, ini tajalli Allah. Allah mau menampaikan kelebihannya, kebetulan Allah menampaikan di Adam. Jadi malaikat tahu, oh di sini, oh udah. Lalu menghormat ke Nabi Adam. Menghormat ke Nabi Adam, hakikatnya menghormat kepada Allah. Itu paham malaikat. Iblis rupanya kada sawat membuka kitabnya. Nah itu. Nya tahu hetli hai iblis tuh cuma kada sawat membuka kitab nang tentang tajalli dan majuhar. Kada sawat. Naik ke situ gin dululah, ampun.